maysa nga naragsa nga gundaway manen ti makiadda kada kayo ayaten nga kabsat. Babaen itayat iti Dios ken parabor na isu iti mangted kada tayo iti nananay asaririt iti pamati kinalibtak iti panunot ken nangruna iti ayat ni Apo Dios isu tagrakurak. Kastamet Pastor Noah na imbag nga dawog yaman ti gundaway nga adda ka manen ket dagiti banbanag nga may tulong mo iti panagadal tayo iti sasao ni Apo Dios makaited iti nananay nga panakawat iti pamati. Ngayon, Pastor, pudno launay nga isublita, Pastor, ti aming nga dayaw kini Apo Dios itanok tayo manen, Pastor, iti naindaklan nga nagan ni Apo Dios ta iti daytoy nga gundaway ket intayo manen repasuen, Pastor, iti pintas launay nga adal tayo iti daytoy nga lawas. Ket ni Apo Dios ngarud kuma, Pastor, ti agtultuloy nga agari ket iti puspuso ken panunot tayo kabayatan ti intayo ngarud panagadal iti daytoy nga kanito. Iti Paulo na ti adalan tayo iti daytoy nga leksyon tayo iti may kadwa iti nakabsat ket dagiti gapo ti panag sisina. Kitaan tayo man na iti nakabsat no nya dagiti rason no apay nga adda iti panagsisina. Ken no anya dagiti mangted iti panagsisina ken no kasano tayo nga prebentaran iti panagsisina. Ket daytoy iti panagkaykaysa ket madadael gapo iti panagsisina. Gapo iti panagsususik, gapo iti haan nga nasayat nga relasyon mangted daytoy iti haan nga pagkikin nawatan. Ket daytoy met mangdadael iti relasyon. Isu nga iti daytoy nga adal tayo, kitaan tayo dagiti rason no apay nga dati panagsisina ken no kasano tayo nga presbentaran daytoy. Ket sagbay tayo nga agtuloy nga agadal kidawan tayo kini Pastor Noah nga idala na tayo iti kararag. Awisen da kay nga rod daytoy nga absat iti panagkararag. O Dios mi nga daka sa dilangit itinagan ni Apo mi Jesus umasideg kami Apo dita trono iti pagariam. Agyaman kami o Dios iti gundaway ngayon paay mo manen ngayon kami repaswen iti leksyon mi iti daytoy nga lawas. Dawaten mi nga rod tagtultuloy Apo nga panagministro ti Espiritu Santo tapno tigitoy nga adal manen ngayon kami maindingan ket mangted Apo tinamnama ken inspirasyon mi iti panagururay mi Apo ti asidegen nga iti anak mo. Pakawanon mo o Dios tigiti nagkurangan ken basbasol mi itinagan ni Apo mi Jesus dawaten mi tigitoy. Amen. Amen. Iti daytoy nga gundaway Pastor Noah anya dagiti rason nga isu iti mangidoron wenno mangkalbit iti panag sisina. Ket iti panagkiniyamot ket daytoy ket madadael. Anya iti kunana iti Jeremias 3:14 enggana 18. Anya iti kunana Pastor. Jeremias 3:14 enggana 18. When basahin ko na natin, Pastor, agsubli kayo o managlikod nga anak kuna ni Jehova. Tasyak ti asawa yu alalaki, ket mga alaak kada kayo ti maysa iti tunggal ili, dua iti tunggal pamilya, ket ipang kayto ijaysyon. Ket ikang kayto kadagiti papastor kas mainugot iti pusok. Isuda amang taraon to kada kayo iti panakamuken panakaawat. Ket maramid to intuno umadayo kayo ken manayunan kayo iti daga kadagita nga aldaw kuna ni Apo Jehova saan danton kunaen ti kasta ti tulag ni Jehova ket dintumet mapanunot ket isu dintumet malagip ket isu didanto riknaen ti kaawan na ket isu saan tumeten ama aramid. Iti dayta panahon, managanton ti Jerusalem ti trono ni Jehova. Ket amin dagiti nasasyon maurnong danto ken kuana tinagan ni Jehova iti Jerusalem. Ket saan danto metten amagna iti mainugot ti kinabangad ti dakes a puso da. Kadagita nga aldaw ti balay ti Huda
makikuyog to ti balay ti Israel, ket rumwardan to nga agkuyog iti daga, ti anyaman amapan iti daga nga ited ko at tawid kadagiti ammayo. So ano, kita dito Pastor, nang nangruna, iti versikulo 14 ko na agsubli kayo o managlikod nga anak. When? Pastor. Dito yung teksto, Pastor, kat iladawan na, nga daytoy kat iladawan na iti managlikod a puso. Puso. When? Kano daytoy nga managlikod nga puso, kaya nang asawan, adda iti panagrebelde dagiti anak iti Diyos. When? Kat daytoy nga panagrebelde iti anak iti Diyos, Pastor, kat ipasimudaag na, nga dagitoy kat agserbida pay, kadagiti sa sabali nga di Diyosen. When? Nga iso iti agar-ari kadagiti puso Puso da. da. Nga pa iti makita pa iti Pastor. Iti makitak pa dito Pastor, kas kuna na dito libro ti Jeremias kapitulo 3 nga addaan iti rumswa Pastor, iti panagsisina. Ta adda iti kaunggan ti puso kat adda ti panagsisina. So, kahit nasawan nga rod, nga iti puspuso tayo, no, talaga nga agari, iti puso tayo, iti sisina, kat talaga nga rumswa, Pastor, iti talaga nga panagsisina, iti unag iti iglesia. So nga, ito nga kabsat, kada ito nga kinita tayo, gaputa iti puso kat managlikod, at damot iti puso nga managrebelde. Oy. Hala nga dahil no dikit di iti sabali pay nga di Diyosen agari kadagiti puso ken addapay kakabsat iti panag-gugudwa dagiti panagtalek kini ni Apo Dios. Sanlangan nga iti naimbukudan nga bagbagi no dikit di uray pa iti panagserbi kini Apo Dios ket saan nga naimpusuan. Anya pa iti saritaan na Pastor iti Okukom 17 versikulo 6. When kastiman kuna na Pastor dito yung Okom kapitulo 17 versikulo 6. Kadagidjay nga aldaw awan idi ti ari ti Israel. Ti tumunggal maysa a tao aramiden na idi daydi nalinteg iti matana met laeng. So nakita ta dito Pastor nga no ti maysa nga tao ket aramiden na jay bukod na nga pagayatan. Saan nga jay pagayatan ni Apo Diyos ti masurot, talaga ang rumswa iti sisina. Iso nga noon ta obserbaran, ayatan nga kakabsat, iti unag ti iglesia tayo, kada tayo nga mamati, no iti maysa nga kabsat, ket no jay pagayatan na, ti surutin na, iso ti papilit na, saan nga dayay pagayatan ni Apo Diyos. Talaga nga, rumswa, nga talaga Pastor, rumswa iti panagsisina. So ano, dito'y ayan iti binasam tatay Pastor ket dagiti tao, inaramid da iti pagayatan da, iti imatang na Apo Diyos. When? Saan nga dayjay, kayat ni Apo Diyos ni pasamak no dikit di dayjay, kaya da. So nga Pastor, apaman nga no ti pagayatan tayo ket isulaan iti aramiden tayo ken pagayat tayo rumswa nga adda iti panagsisina iti uneg iti iglesia. Sala nga dayjay no dikit di uray pay iti saanen nga kinamataleg. When? Kini Apo Dios daytoy ket isumuten iti magna kadagiti nagbabatan. Ken iti may katlo rumsamuten iti naimbubukudan kinaimot ket agkadwada daytoyen nga isu iti mangisungsong iti panagsisina. Gamin kunana tataji binasa ta inaramid da iti pagayatan da iti imatang da. Isu nga no kitkitaan da daytoy anya nga roden Pastor iti mangiduron iti panagsisina isu dayjay adda ti managlikod nga puso. Ken agbalin tayo nga nalinteg iti bukod tayo nga imatang. Daytoy iti banag. Daytan Pastor, anya dagiti banbanag nga
mangted iti saan nga panagmaymaysa. Wen. Pudnula unay pastor nga no rumsuan iti panagsisinan talaga nga adda dagiti supapaken. Adda dagiti supapaken ti saan nga panagtutunos. May isa kadagiti makitak dito adult pastor ket isu detoy insincerity of heart wenno dayjay saan anapudnon a puson nga agserbi. Ket talaga pastor nga no obserbaram nga ti uneg ti iglesia nga talaga nga madlaw mo na tamot pastor dagiti talaga nga addaan ti sincero nga panagserbi kinu saan. Ket no dayo may isa nga kabsat ket saanen nga sincero iti panagserbi na ket dayo may isa mataleg talaga ang handang agkuyugen adan ti panagsinan. Isu nga maysa daytoy nga makita nga supapaken ti di nga panagtutunos ajay saan nga sincero nga puso wa nagserbi kini Apo Dios. Isu nga ayaten nga gagayem ken kakabsat daytoy iti maysa nga supapak iti panagsina no haanen nga naimpusuan dayjay panagserbi tayo kini ni Apo Dios. Anya pay pastor iti magitam nga supapak iti panagsisina. Ti maysa pay pastor nga supapak ti panagsisina nga makitak ditoy ket daytoy apostasy to the faith. Ajay ngay panaglikoden ti pamati. Pudnula unay ayaten nga kakabsat nga gagayem nga na talaga nga no rumsuan iti saanen nga panagkikinaawatan ti uneg ti iglesia addan pastor iti rumuaren iti pamati. Kuna tayo kabsat nga panagtalikod ti pamati, panagbackslide pastor. Pudno alaunay nga talaga nga uray itatta nga agdama nga kapanawanan tayo eten nga kabsat. Talaga nga ammo tayo detoy nga kinapudno nga gaputa dati saan nga panagkikinaawatan ito ng iglesia addad dagiti kakabsat membro ti iglesia nga saan dan nga agat atendaren iti iglesia tayo. Dayjay iti nasam nga supapak na pastor. Pastor. Ket may sapay dito nga makita tayo adda pay dayjay panagsisinan iti kinapudno. Wenno saan ti panagtalek kadagiti tattao. So nga daytoy nga banag na ket siyak ti pasurot ni kastoy kun ana iti iglesia. Siyak mo ti pasurot na kastoy. Awanen iti sorta imbis ko mga ni Apo Dios iti kitaan nga kas pangulo. No di ti makitkitan da na intawan. Ket addan iti panagsisina iti uneg iti iglesia. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat daytoy iti supapak iti saan nga panag kaysa maysa ket isu iti haan nga naimpusuan nga panagserbi kini Apo Dios. May kadwa panaglikod iti pamati ken iti may katlo daytoy panagsisina iti panagtalek nga hanen nga talek ti Dios no di talek iti tao. Daytoy iti mangdadael iti naimbag nga panagkaykaysa iti uneg iti iglesia. Pastor, nakita tayo no anya dagiti rason no apay nga da panagsisina. Anya dagiti supapak ti panagsisina. Iti may kadlo kita antaman anya ken kasano nga maprebentaran iti panagsisina. Pastor. Napatigla unay pastor detoy nga maamuan tayo kan dito ti kaimbagan ta umay nga mi nga talaga pastor ti panagsisina wenno rumsuang nga talaga ti uneg ti iglesia ket itatta kasano tayo nga prebentaran detoy wenno kasano tayo nga pagserdingen ti di nga panagtutunos digiti kamkamang ti uneg ti iglesia pastor. Napintas detoy saritaan pastor ni Apostol Pablo dito umuna Corinto kapitulo 1 bersikulo 10 nga kunana ditoy 1 Corinthians chapter 1 verse 10 basaek dawatek nga rod kada kayo kakabsat gapu itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo asawen yu amin kuma ti maymay sa abanag ket awan kuma ti panaglalasin kada kayo no diket nan anay kuma ti panagtitimpuyog yu iti maymay sa panunot ken maymay sa apanagrikna. Among pastor tapno maprebentaran ti ken mapasardeng tayon detoy saan ti nga panagtutunos ti iglesia ken addaan tay kumati maymay sa
nga panagayat kini Apo Dios. Tano amin tayo ay nga absat ka daan ti panagayat tayo kini Apo Dios. Uray rumswa daytoy saan nga katinunusan maminsan ngem gapo ta ayatek ni Apo Dios, ayaten ni brother ni sister ni Apo Dios, di jayton nga uray kasano kaado nga umay nga saan nga panagkikinnaawatan no maminsan. Gapo ta ayatek ni Apo Dios, ayaten ni brother ni sister iti ni Apo Dios, dayjay maporbentaran ng pastor, mampasardengin urayan niya ti saan nga pagkikinnaawatan nin. Well, nasaya dayjay ko maminsan pa kat kuman pa nga talmugan pastor ta kunana ditoy. Awan kuma dagiti panaglalasin kada kayo. When? Nudiket nan anay kuma ti panagtitimpuyog yu ti maysa a panunot ken may maysa a panag krikna. Daytoy ket balakad ni Apostol Pablo pastor nga kasapulan kuma nga kunana ditoy awan ti panaglalasin. When? Agtitimpuyog tayo addan ti may maysa nga panunot ken may maysa nga rikna. So nga ayaten nga gagayem ken kabsat daytoy iti kadakkelan ken kaimbagan nga pasamak iti uneg ti iglesia. Kasano tayo nga maddaan iti karirik na nga kastoy. Daytoy nga karirik na agbaninlaeng nga napudno iti kapadasan tayo no ni Apo Dios isu iti pangpangro na tayo. Takunana ditoy na santuan ng kasuratan addan ti panagtitimpuyog may maysa nga panunot ken may maysa nga rikna mapasamak daytoy no datayo ken Apo Jesus. Anya ba pastor iti makita pa ito no kasta mapabentaran tayo. Well, pastor, adda pay pastor iti balakad na matlaeng ni Apostol Pablo ditoy muna Korinto kapitulo 1 bersikulo 23. Ket ko nga basahin pastor kunana ditoy ngem ibununag tayo ni Kristo ana ilansa iti krus maysa apaka itibkulan kadagiti taga Judea ket ken kinamaag kadagiti hintil. May isang napintas pastor nga balakad mutlang dito pastor ni Apostol Pablo hala nga kadagiti taga Corinto ta amok nga ti Corinthian church pastor ket may sa dito nga problematic church. Ta orela namin duwa nga nagsurat ni Apostol Pablo kadakwada. So nga dati 1st and 2nd Corinthians ket talaga nga ti Corinto ket iladawan na mo't lang ti iglesia ta itata nga adu dagiti rumswa pastor nga problema adu dagiti rumswa nga saan nga pagkikinaawatan. Ket nagpintas dito yung balakad na ni Apostol Pablo tapno mapreventaran pastor iti dito yung rodan saan nga pa nagtutunos. Dito kuna ni Pablo nga ipalansa tayo iti cross dagiti saan tayo nga pa nagkikinaawatan. So kaya nasawan nga pastor nga no adda ti haan tayo nga nagkinaawatan iti kabsat uray panguluan ti iglesia. Palubusan tayo man kakabsat nga dagitoy ket han nga isu ti may mula kadagiti kaunggan ti puspuso tayo. No dagitoy nga sakit tinakem kun natin pastor, dagitoy nga saan nga nagkinaawatan kadagiti kapamatyan. Palubusan tayo man kaabsat nga maikat iti kaunggan ti puso ken panunot tayo ket iyeg tay amin ijay ti cross ni Kristo kabsat ipailansa tayo di jayan tapno ano maikat dagitoy nga sakit tinakem, maikat dagitoy nga tatagsen ken saan nga pa nagkikinaawatan ket babaen ijay cross ijay pastor nga mailansa dagitoy maikat mapukaw amin dagitoy nga saan nga pa nagkikinaawatan. Babaen iti cross ni Apo tayong Jesus. Well, pastor nasaya dayjay so iten nga kakabsat dayjay cross daytoy kuma iti mangrakrak dagiti nagbabaetan tayo. Well, mangduprak dagiti saan nga nasayat nga rikna. No di dagitoy nga banbanag palubusan tayo nga ibartay jay cross tapno iti kasta awan iti panagsisina no di adda ti panag may maysa. Anya ba pastor iti makita tayo malagsid ka dayjay makita tayo nga adda iti panagtitimpuyog tayo. Dayjay cross dupraken na iti panagsisina adda kuma iti panagmaymaysa. Anya pa pastor? Well, pastor, iti may katlo nga makitak ditoy nga tapno kasano tayo nga pagsardingen ti di panagtutunos ti uneg ti iglesia. Ket deti man balakad pastor mutlang ni Apostol Pablo kini Timoteo ditoy 2 Timothy
chapter 2 verse 15. Nga kunan natoy agawaam asireregta ti agparang iti sangwanan ti Dios akas mangmangged maanumungan nga awan ti ibain na nga aramatem ti umisu ti sao ti kinapudno. Dito sao ti kinapudno, pastor, dito di sao ni Apo Diyos. Tano, datayo, ayaten nga kakabsat, kaya nadaan tayo iti nauneg nga panagadal iti sao ni Apo Diyos, ket maadal tayo ditoy, nukasano ti agbiag nga umiso kini Apo Diyos, pastor. So nga daytoy sao ni Apo Diyos nga rod, iso daytoy iti mangted iti panagkaykaysa. Wen, pastor. Ta numamuan tayo ti kinapudno, matubngar tayo nga daytoy ket saan nga nasayaan. Wen. So nga palubusan tayo nga paytubngar. Ken no daytoy ti suruten kasapulan nga niya tungpalen tayo may. Wen, pastor. Iso nga makita tayo nga rod ditoy nga daytoy sao ni Apo Diyos mangted iti kinasirib tapno iti kasta agbiag tayo nga nasayaat ken agbiag tayo nga nasalunat iti relasyon ti sagtunggal maysa. Iso nga kasapulan ay iten nga kabsat nga daytoy sao na Apo Diyos imutektekan tayo tapno agbalin a mataginayon iti panag may maysa tayo. Anya pa'y pastor iti makita tadtoy. Wen, pastor, iti maudi nga saritaan iti leksyon tayo tatangalawas, pastor, nung kasano tayo nga pagsardingen, ti di pa nagtutunos. Kaya dito yung mutlaang 2 Timothy chapter 2 verse 16. Kasto iti kunana, ngem adaywam dagiti palpalawag adima inugot iti Diyos. Ken awan kapaypay anda ta luman landan to alumanlan iti saan apanag panunot iti Diyos. Ti makitak dito pastor, tinasantuan apanang surot ti kinapudno ket dumanon iti nasantuan apanag maymaysa. Iso nga no nya ti pudno, what is right, iso ati surutan tayo, pastor. Right. Na talaga ta no adda kada tayo ngamin iti uray may salaang ngamin, uray may salaang ti sumurot ti saan nga kinapudno, talaga nga rumswa nga talaga pastor ti saan nga panagkikinawatan. Iso nga no amin tayo ayaten nga kakabsat, ito niti iglesia, no anya iti pudno ket isutsurutan tayo, pa-check kinamaek nga mapabrentaran iti saan nga panagtutunos. Iso nga ayaten nga gagayem ken kakabsat. Anyan nga nagsaya daytoy no kusano tayo nga prebentaran iti panagsisina kasapulan nga umuno na adda ti panagayat tayo kini Apo Dios. Kada iti panagayat ti Dios iso daytoy iti mangted iti panagkaykaysa kada tayo. Sumaruno na dayta ket dadya cross iso kumadaytoy iti mangted iti balegi kada tayo tapno maduprak tayo iti panagsisina. Ken iti sao ni Apo Dios daytoy iti intuuden tayo nga nasayaat maparamot tayo iti sasauna tapno iti kasta mangted kada tayo tinainsiriban no kasatno iti agbiag a nasayaat ken nang nangruna agtulnog tayo kadagiti kinapudno nga maibunga na ket isu iti nadyusan tapno adda iti panag tutunos dagitoy nga banbanag ket naipablak tapno iti kasta addaan tayo iti nananay nga panagkaykaysa maprebentaran tayo iti panagsisina ken agbiag tayo nga napnuan iti panag tutunos. Pastor, anya pa iti may nayon mo kapanunutan ditoy adal tayo ditoy nga lawas. Wen, pastor, kahit guman nga subyan, pastor, ditoy nakaipunganan iti leksyon tayo tatanga lawas ditoy Proverbs 9 verse 10. Kahit kuman nga basahan ko na natin, pastor, ti panagbuteng kini Jehova isu ti punganay ti sirib ket ti panakaammo iti santo isu ti panakaawat. Kaya nasawan nga, pastor, nga maprebentaran iti dagiti gapo ti panagsisina tayo babaen iti panagbuteng kini Apo Dios. Iso nga nagpintas ka panunutin kabsat ko ayaten nga kakabsat nga iti gayam panagbuteng kini Apo Dios, the fear of the Lord.
Ket isu nga talaga, Pastor, iti punganay, iti panagtutunos. Isu nga nagpintas nga panunutin, ayatan kakabsat ko, nga manipud itan, ken iti inggaana umay ni Apo tayo nga Jesus, pudnula unay nga adu dagiti rumswa nga saan nga panagtutunos, ti unig ti iglesia, ket maperbentaran tayo amin digitoy, ayatan kakabsat, no amin tayo, rugyan tayo amin, iti nauneg, ken napaypayso nga panagbuteng kini Apo Dios. Isu nga manipod kadayjay panagbuteng kini Apo Dios sa iti nakabsat. Ited na daytoy isu ti panagtulnog kadagiti sasauna. Kadagiti panagtulnog ti sasauna Apo Dios ibunga na daytoy iti panagmaymaysa. Kadaytoy nga panagmaymaysa ited namet iti nasudi nga pamati kadagiti mamati. Tapno iti kasta babaan daytoy nga nasayat nga relasyon mangted itinananay nga panagkaykaysa dagiti anak ni Apo Dios. Kano dagitoy nga panagkaykaysa ket makita kadagiti anak ni Apo Dios iti panagsaksi agbalinto anabalegi. Anya pa iti maynayon mo, Pastor? Wen ti maudi, Pastor, nga maynayon kon iti laksyon tayo tangalawas ket ti panagmaymaysa ket isu ti imuna nga pagbiyagan dagiti tattao ana isalakan babaen ti parabor ni Apo Dios. Isu nga wen ayatan nga kabsat ko laglagipem amin tayo nga naisalakan gapu iti parabor ni Apo Dios, amin tayo ket nagbiddot. Amin tayo adu digiti naaramid tayo nga basol nga isu iti makaygapo nga numisan iti saan nga panagkikin naawatan. Ngem laglagi po tayo ayatan nga kabsat nga ti main agenda tayo kuma nga tattao nga naisalakan babaen ti parabor ni Apo Dios ket isu daytoy panagtutunos. Idyan tayo kuma ayatan nga kabsat iti saan nga panagtutunos no di ket laglagi po tayo gaputan naisalakan naisalakan kan iti parabor ni Apo Dios isu kuma iti suruten ti sumugtunggal maisan daytoy panagmaymaysa. So nga ayatan nga kabsat dahil parabor ni Apo Dios agbalin nga kapadasan iti panagmaymaysa no napadasan tayo daytoy nga parabor nga isu nang isalakan kada tayo. Kaya nangor nga sawen ni Apo Dios isu iti nang nangruna ken mangted iti panagmaymaysa tayo. Maidyan tayo iti panagsisina gapu ti parabor na isu iti nang siglot kada tayo gapu iti ayat. Ayaten nga gagayem ken kabsat awisan kayo iti maysa nga panag kararag. Naindaklan nga Dios amami anay langitan. Anyan nga nagimbag ka kada kami. Agyaman kami itinaadal mi. Nga dadagiti panagsisina nga magyaman kami ta inted mo no kasatno nga perbentaran dadagitoy. Apo mi nga Dios, narukop kami, nalapit kami, nga magyaman kami iti parabor mo, nga iso mangan anay kada kami. Gapo iti ayat mo. Agyaman kami, Apo, iti panangdengeg mo, dagiti akararag mi, itinagan na po mga Jesus. Amen. Amen. Ayaten nga gayem ken kakabsat, maminsan pa'y awisan ta kay tumanen nga makipagadal kada kami. Sabay kadi dagiti sasaw ni Apo Dios ket isu iti mangmangted kada tayo iti kinatibker iti pamati nga magnatayo nga napnuan iti namnama iti may kadwa a panag parangna. Dios dagngina amin kada kayo. Thank you very much, Pastor. Salamat, Pastor. Go.